Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wabihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalam ala taman ala akmalan ala sayyidil akwan Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, segala puji kepada Allah subhanahu wa ta'ala, Tuhan yang mengatur segala kebaikan, Tuhan yang maha memberi al-hidayah, Tuhan yang maha memberi kebahagiaan di dunia dan juga di akhirah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, ketahuilah bahawa majlis kita pada malam ini adalah merupakan sebab yang kita mengambil bersama sebagai bentuk berbakti kita kepada para guru, kepada orang-orang salihin yang terdahulu, baik ayah ibu kita, orang tua kita, para guru kita yang telah kembali kepada Allah. Dengan selawat, dengan berzikir kepada Allah, kita hadiahkan kepada mereka yang telah kembali kepada Allah. Begitu juga majlis seumpama ini adalah merupakan sebab kita mengundang hidayah daripada Allah. Disebutkan di dalam hadis qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala berkata, Ya bani Adam, wahai anak Adam, sesungguhnya kalian semua dhal illa man hadaituh. Kalian semua berada di dalam keadaan sesat, berada di dalam keadaan jauh daripada Allah, kecuali siapa yang aku berikan hidayah kepadanya. Fastahduni, minta hidayah kepada aku, ahdikum, aku akan berikan hidayah kepadamu. Dengan itu diasaskan majlis-majlis seumpama ini oleh para ulama kita, berkumpulnya masyarakat, berkumpulnya muslimin dan muslimat bersama para ulama dengan berzikir, dengan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana ia ini adalah merupakan sebab untuk kita meminta hidayah daripada Allah. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, man shalla alayya marratan, barang siapa yang bersalawat kepada aku sekali, maka Allah akan bersalawat kepadanya sebanyak 10 kali. Setiap kali kita bersalawat kepada Rasulullah, kita akan disalawat oleh Allah. Apakah yang dimaksudkan salawat daripada Allah subhanahu wa ta'ala? Kata ulama, salawat daripada Allah adalah rahmat khusus yang akan diberikan Allah kepada kita. Dengan itu di dalam firman Allah subhanahu wa ta'ala, Allah memberitahu apabila Allah dan juga para malaikat bersalawat kepada kita, yang bersalawat kepada Rasulullah. Karena setiap kali kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah bersalawat kepada kita, Allah memberi rahmat kepada kita, para malaikat juga akan tumpang memberikan rahmat kepada kita. Walladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur. Tujuan Allah subhanahu wa ta'ala bersalawat dan juga para malaikat juga turut bersalawat, liyukhrijakum minadh-dhulumat, agar Allah mengeluarkan kalian, wahai manusia, daripada kegelapan menuju kepada cahaya. Minadh-dhulumati ila nur. Kata ulama, sebagai manusia kita mempunyai hati. Hati kita ini apabila berada di dalam keadaan gelap, maka kita tidak akan nampak jalan menuju kepada akhirat.
kita tidak akan nampak jalan syurga Allah. Kita tidak akan dapat melihat wali min awliyaillah. Orang-orang saleh kita tidak akan dapat lihat. Apabila gelapnya hati kita, kalaupun wali min awliyaillah berada di hadapannya, akan datang di dalam hatinya sangka buruk. Akan berkata di dalam hatinya, ini bukannya wali Allah, ini orang yang jahat. Di depan matanya ada masjid, dia tidak akan pergi masjid. Di depan matanya ada orang memanggil kepada kebaikan, dia tidak mahu menyahut kebaikan, karena hatinya yang tertutup, hatinya yang gelap. Dengan itu selawat kepada Rasulullah menjadi sebab Allah mengeluarkan kegelapan yang ada di dalam hati kita menuju kepada cahaya. Dan hati kalau bercahaya, kita akan nampak syurga Allah. Apakah yang dimaksud kita nampak syurga Allah? Hati kita sentiasa inginkan syurga Allah. Nabi SAW disebut dalam hadis, barang siapa yang salat sunnah 6 rakaat di antara maghrib dan isya, maka pahalanya seperti orang beribadah selama 12 tahun. Salat sunnah dinamakan salat sunnat awwabin, 6 rakaat, tetapi pahalanya seperti 12 tahun. Hati yang bercahaya akan mengambil berat karena ingin agar mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Hati yang bercahaya akan mudah mencintai orang-orang salihin, mencintai para awliya, mencintai para muqarrabin. Begitu banyak kita alhamdulillah di Malaysia, apatah lagi di Indonesia, apatah lagi di Madura, dan banyak lagi wilayah Allah berikan nikmah adanya wali min awliyaillah. Kuburnya seperti Syekh Khalil Bangkalan, ramai lagi para awliya was salihin di Indonesia sana secara khususnya, adalah merupakan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, dan juga peluang kepada kita untuk mencintai mereka. Kita berada di zaman, kalau ingin untuk melihat bagaimana zaman dahulu orang beribadah, kita tidak akan mampu. Al-Imam Ali Zainal Abidin, ini cucu kepada baginda Rasulullah, Sayyidina Ali Zainal Abidin, anak kepada Sayyidina Husain, anak kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ibunya adalah Sayyidatina Fatimah Az-Zahra, ayahnya adalah baginda Rasulullah SAW. Ini amalannya, setiap malam beliau akan bangun dan salat sebanyak 1000 rakaat. Setiap malam beliau akan bangun dan salat sebanyak 1000 rakaat. Kalau kita nak tahu 1000 ini banyak ataupun sedikit, cuba kita istiqamah 10 ataupun 11 rakaat saja setiap malam. Paling banyak berapa kita boleh mampu? 100 rakaat. Ini 1000 rakaat setiap malam. Dalam masa yang sama, Al-Imam Ali Zainal Abidin adalah orang yang alim. Waktunya penuh dengan mengajar di masjid, berdakwah di sana dan di sini. Dalam masa yang sama, tidak meninggalkan bagaimana kebajikannya membantu masyarakat dan ummah. Disebutkan Sayyidina Ali Zainal Abidin ini apabila meninggal, didapati di belakang badannya ada sedikit bekas, seperti orang selalu mengangkat barang yang berat. Tertanya, kenapa? Dan setelah meninggalnya Imam Ali Zainal Abidin, disebutkan lebih daripada 100 buah rumah tertanya-tanya. Apa yang ditanyakan? Disebutkan bahawa Imam Ali Zainal Abidin ini, kata khadimnya yang berkhidmat kepadanya, setiap malam waktu orang tengah tidur, dia akan mengangkat berguni-guni beras, tepung, gandum dan sebagainya untuk diletakkan di rumah-rumah orang-orang fakir fuqara setiap malam, sehingga orang fakir pun tak tahu siapa yang letak. Buka pintu, ada dah rezeki di depan pintu. Siapa tak tahu. Apabila meninggal Ali Zainal Abidin, Sayyidina Ali Zainal Abidin, baru mereka tahu 100 lebih buah rumah tak ada lagi dah makanan. Siapa yang meninggal? Imam Ali Zainal Abidin. Sedekahnya di dalam keadaan sembunyi, tidak ada diketahui oleh orang.
Sadaqatus sir yudfi'u ghadab ar-rabb. Dalam hadis kata Rasulullah, sedekah secara tersembunyi, secara sembunyi tidak diketahui oleh orang, menjadi sebab Allah akan memadamkan kemurkaan Allah. Allah akan memadamkan kemurkaannya, tidak akan dimarahi oleh Allah, tidak akan diberikan bala dan musibah oleh Allah. Ini amalan-amalan orang terdahulu. Al-Imam Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi di kota Hadramaut di Tarim, beliau mewarisi hal ataupun apa yang dilakukan oleh Al-Imam Ali Zainal Abidin. Setiap malam beliau juga salat sebanyak 1000 rakaat. Ini sudah ratusan tahun juga. Setiap hari amalannya 100.000 kali berzikir kepada Allah dengan menyebut La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebanyak 100.000 kali setiap hari. Sedekahnya setiap bulan lebih daripada 100 kilo kurma diberikan kepada masyarakat. Amalan-amalan yang besar seperti ini yang juga kita dengar, siapa kita yang mampu untuk nak melakukan amalan-amalan seperti ini? Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir, ulama besar di kota Hadramaut, meninggal lebih kurang 100 tahun yang lalu, 150 tahun yang lalu. Amalannya setiap hari akan berzikir kepada Allah La ilaha illallah 25.000 kali, Ya Allahu ya Allah 25.000 kali, salawat kepada Rasulullah 25.000 kali. Dan dia akan membaca Al-Quran di pagi hari 8 juz Al-Quran, di malam hari 10 juz Al-Quran, 18 juz Al-Quran setiap hari. Tidak termasuk dengan wiridnya, dengan amalannya, dengan mengajarnya. Siapa kita untuk nak mengikut mereka? Hakikatnya hadirin dan hadirat, nama-nama yang saya sebutkan tadi, mereka bukan ma'asum, mereka bukan para nabi, tetapi mereka adalah wali min awliyaillah. Mereka adalah ulama, orang-orang yang dekat kepada Allah, yang mana orang-orang ini adalah merupakan orang-orang yang dicintai oleh Allah. Seperti Kiai Khalil Bangkalan, seperti para ulama aulia di Indonesia, banyak wali-wali songo dan sebagainya. Mereka ini adalah hamba-hamba Allah yang dicintai oleh Allah. Disebutkan di dalam hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Idza ahabballah 'abdan nada Jibril. Allah kalau sudah cinta kepada seorang hamba, melihat kesungguhan seorang hamba ingin mendekatkan diri kepada Allah, tidak takut kefakiran, karena apa? Karena ingin mendekatkan diri kepada Allah, membantu masyarakat, menolong orang yang susah dan sebagainya, mengajar dan berzikir, sentiasa usahanya untuk mendekatkan diri kepada Allah, ingin cinta Allah, Allah cinta kepadanya. Kata Nabi SAW hadis, Allah berkata, Idza ahabballah 'abdan, kalau Allah dah mula cinta kepada seorang hamba, Allah memanggil Jibril. Jibril, cintalah kamu kepada hamba tersebut karena aku cinta kepadanya. Maka Jibril cinta kepada hamba tersebut. Allah cinta, Jibril juga turut cinta. Tidak berhenti di situ. Ini dalam hadis yang sahih. Kata Jibril, Jibril pula panggil kepada ahlus sama, para malaikat yang ada di langit. Wahai seluruh malaikat, ketahuilah Allah dan aku cinta kepada hamba ini. Kalian semua harus cinta kepadanya. Maka ahli langit semuanya, para malaikat semuanya mencintai hamba tersebut. Ini tidak dilihat oleh mata kasar kita, tetapi ini kita yakin karena hadis daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus apabila dah dicintai oleh Allah, dicintai oleh Jibril, dicintai oleh para malaikat, yadha'alahul qabul fil ard. Allah akan meletakkan qabul di atas muka bumi kepada dirinya. Ada wali-wali Allah yang mana mereka tidak dikenal oleh masyarakat, tetapi yang datang daripada jauh dan dekat untuk mendekatkan diri kepadanya. Dia tidak suka untuk dikenal oleh manusia, mastur, suka sembunyi, tak mahu dikenal oleh manusia, tak mahu amalannya diketahui oleh masyarakat.
tetapi Allah subhanahu wa ta'ala akan meletakkan di dalam hati-hati para hambanya untuk mencintai wali Allah tersebut. Ini satu kelebihan, ini satu usaha yang perlu ada pada diri kita. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, disebutkan dalam sebuah kisah seorang yang dinamakan Sayyidut Tabi'in, yaitu namanya Sayyidina Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani, beliau ini hidup pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tetapi beliau tidak berkesempatan untuk berjumpa dengan Rasulullah. Istiqamah di dalam jalan Rasulullah, tetapi tidak dapat berjumpa dengan Rasulullah. Kenapa tidak dapat berjumpa? Karena baran li ummih, karena dia ini sangat berbakti kepada ibunya, membuatkan dia tidak dapat berjumpa dengan Rasulullah karena dia adalah orang Yaman. Nak pergi kepada Madinah agak jauh, setiap hari dia berkhidmat kepada ibunya. Bagaimana tidak? Bukankah ada hadis kata seseorang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, siapakah orang yang paling aula untuk aku berkhidmat?" Ummak, thumma ummak, thumma ummak, thumma abi. 3 kali diulang oleh Rasulullah. Ibumu, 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 dan setelah itu baru ayahmu. Sayyidina Uwais Al-Qarani berbakti kepada ibunya. Kesempatan ada untuk berjumpa dengan Rasulullah, tetapi ibunya takut siapa yang akan jaga ibunya, makan dan minum, karena dia adalah keluarga yang miskin, fakir. Jadi setiap waktu dia bersama dengan ibunya. Tidak dikenal oleh manusia. Sayyidina Uwais Al-Qarani ini wali min awliyaillah. Bagaimana tidak? Suatu ketika Rasulullah apabila duduk dengan para sahabat menceritakan tentang Uwais Al-Qarani, sedikit-sedikit cerita pasal Uwais Al-Qarani, sekejap-sekejap dicerita oleh Uwais Al-Qarani. Sayyidina Uwais Al-Qarani kata Rasulullah, "Rajulun majhulun fil ard ma'rufun fis sama'." Ini orang, kata Rasulullah, di atas muka bumi tidak dikenal oleh orang, masyarakat manusia tidak kenal, tetapi dia ini sangat terkenal di langit. Ini Rasulullah yang berkata. Rajulun, kata Rasulullah SAW, kelak di akhirah dia ini akan memberi syafaat kepada manusia. Jumlah syafaat yang akan diberikan kepada manusia lebih ramai daripada kaum kabilah Rabi'ah wa Mudar. Ini kabilah, 2 kabilah Rabi'ah wa Mudar adalah merupakan masyarakat ataupun kabilah kaum Arab yang terbesar di negara Arab. Kata Rasulullah, ini Uwais Al-Qarani yang tidak dikenal oleh manusia, dia akan menjadi sebab syafaat. Orang-orang, ratusan jutaan orang akan mendapat syafaat dengan dia ini, masuk surga karena dia ini. Subhanallah. Tahukah kalian hadirin dan hadirat, Uwais Al-Qarani ini dianggap orang gila. Masyarakat manusia lempar batu kepadanya, masyarakat meremehkannya, menghinakannya. Menjadi pengajaran kepada kita untuk belajar satu sifat yang dicintai oleh Allah. Kalau kita ingin menjadi orang yang dicintai oleh Allah, nah ini sifat pertama yang perlu kita belajar. Kata Rasulullah, khaslatan, 2 perkara, tidak ada suatu amalan yang lebih hebat, yang lebih mulia daripada 2 sifat ataupun akhlak ini. Apakah 2 perkara tersebut? Husnudzan billah wa husnudzan biibadillah. Engkau bersangka baik kepada Allah, bersangka baik kepada hamba Allah. 2 sifat yang tidak ada yang lebih buruk daripadanya, yaitu engkau bersangka buruk kepada Allah dan bersangka buruk kepada hamba-hamba Allah. Boleh jadi yang hadir pada malam ini ada wali min awliyaillah, ada daripada golongan lelaki, ada daripada golongan wanita. Dengan kehadiran kita bersama dengan mereka, moga-moga doa kita semua dikabulkan oleh Allah, hajat kita semua dikabulkan oleh Allah, diberkati Allah kehidupan kita dunia dan akhirah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, Uwais Al-Qarani ini setiap malam dia akan bangun dan solat.
Sudah setelah khidmat dengan ibunya, dia akan bangun dan salat malam. Hari ini, malam salat, aku kena berdiri lama. Daripada malam dia akan membaca Al-Quran di dalam qiyamnya sampai ke subuh. Besok hari ini adalah hari sujud, maka dia akan bangun dan salat, dan pada waktu sujud dia akan sujud daripada malam sampai subuh. Hari ini hari waktu ruku', daripada malam sampai subuh. Sedekahnya, dia bukan orang kaya, orang miskin, fakir, tetapi Nabi SAW menyebutkan dalam hadis, boleh jadi 1 dinar, 1 dirham lebih afdal daripada 100.000 dirham. Bagaimana? Bukankah sedekah lebih banyak, lebih bagus? Ini sedekah sedikit, kata Rasulullah, lebih mulia daripada 100.000 dinar, lebih mulia daripada 100.000 dirham. Nah, ini dia contoh Uwais Al-Qarani. Dia pergi ke tempat sampah, maaf kata, karena dia ini sangat-sangat miskin, dia akan mengutip makanan di tepi-tepi sampah. Makanan yang dikutip itu akan diambil sedikit untuknya, dan dia akan mencari siapa lagi fuqara yang ada untuk diberikan. Itu saja kemampuan yang dia ada. Maka dengan itu kata ulama, satu orang yang di dalam poketnya mungkin ada hanya 2 dirham, dia mengeluarkan 1 dirham, tinggal 1 dirham, bermakna setengah daripada hartanya sudah dikeluarkan di jalan Allah. Nah, dibandingkan dengan orang yang keluarkan 100.000 dinar, mungkin 100.000 ringgit kah, di dalam banknya mungkin ada berjuta, maka tidak ada apa-apa nak dibandingkan. Aku keluarkan 100.000 pun ada lagi 10 juta. Ini aku keluarkan 1 dinar, keluarkan 10 ringgit, memang di dalam poket ada 10 ringgit saja, habis semua di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dipandang oleh Allah. Sedekah itu bukan jumlah, tetapi sedekah itu dengan kesanggupan kita mengeluarkan karena Allah. Dengan itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq apabila datang Rasulullah berkata, ayo kita kumpulkan untuk Allah, di jalan Allah, sedekah di jalan Allah. Sayyidina Umar bin Khattab keluarkan banyak harta, letak, mari kali ini aku nak lawan sama Sayyidina Abu Bakar. Kalau selalu Sayyidina Abu Bakar di depan, kali ini aku keluarkan harta yang begitu banyak. Rasulullah bertanya, apa yang keluarkan? Ada tak tinggal? Aku ada tinggalkan sedikit untuk aku dan keluarga aku. Datang Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, bawa harta yang lebih banyak. Kata Rasulullah, kau tinggalkan apa-apa? Aku tidak tinggalkan apa-apa, yang tinggal hanya Allah dan Rasulullah. Kata Sayyidina Umar bin Khattab, dah aku tidak boleh lawan sama Sayyidina Abu Bakar, pasti dia di depan. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, Sayyidina Uwais Al-Qarani ini yang tadi saya sebutkan. Rasulullah suatu ketika duduk dengan para sahabat, berkata kepada Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Ali bin Abi Talib, wahai Umar dan Ali, ketahuilah, ada satu orang bernama Uwais Al-Qarani. Dia ini adalah orang yang tidak dikenal oleh manusia, tetapi dikenal di langit. Dia ini mempunyai penyakit sopak, penyakit kulit di badan. Dia meminta agar Allah menyembuhkannya, kecuali di suatu bahagian kecil di bawah bahunya. Dia ini adalah orang yang ingin berjumpa dengan aku, tetapi tidak dapat berjumpa dengan aku karena berbakti kepada ibunya. Jika engkau wahai Umar dan Ali dapat berjumpa dengannya, mintalah doa kepadanya, nescaya Allah akan mengampuni kalian berdua. Subhanallah. Kalau di dalam ahli sunnah wal jamaah kita mengetahui ini afdhalus sahabah, Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Ali, sudah tentu kedudukannya lebih tinggi daripada Uwais Al-Qarani. Karena Sayyidina Uwais Al-Qarani walaupun dia hidup zaman Nabi, tetapi dia tidak bersempat jumpa dengan Nabi. Dengan itu dia adalah tabi'in. Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali adalah para sahabat Nabi dan afdhalus sahabah. Tetapi Nabi nak mengajarkan ada wali min awliyaillah. Ada orang-orang yang kedudukan mereka walaupun di sisi masyarakat orang biasa, tetapi di sisi Allah luar biasa. Maka suatu ketika, hadirin dan hadirat, Sayyidina Umar bin Khattab, lama ini waktu Nabi sudah meninggal, Nabi suruh beritahu, minta istighfar, dan dah berlalu waktu. Sayyidina Abu Bakar jadi khalifah, tak jumpa. Sampailah waktu Sayyidina Umar jadi khalifah. Di akhir waktu haji, dia kumpul di waktu haji, kumpul, berdiri semua. Wahai orang-orang yang datang di haji, duduk semua kecuali orang-orang daripada negara Yaman. Duduk semua, tinggal orang Yaman. Wahai orang yang daripada Yaman, duduk semua kecuali daripada orang daripada Qaran, daripada Murad. Murad ini perkampungannya Uwais Al-Qarani.
duduk semua kecuali daripada Murad. Wahai orang-orang yang daripada Murad, duduk semua kecuali yang daripada Qaran. Tinggal 1-2 orang saja, 1 orang yang berdiri. Kata Umar bin Khattab, engkau kenal tak satu orang nama Uwais? Uwais? Orang ini berkata, Uwais? Aku tidak kenal Uwais, tetapi aku tahu ada satu orang tak betul, namanya Uwais. Sekarang ini dia tengah menjaga unta-unta kami. Kami datang jauh daripada Yaman, dia sedang menjaga unta-unta kami di padang Arafah sana. Sayyidina Umar tengok, ini orang berkata ini orang gila. Tetapi Sayyidina Umar sudah mengetahui Uwais. Ya Allah, wahai Ali, mari kita cepat-cepat pergi jumpa Uwais. Langsung dilari. Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Ali berjumpa kepada Uwais di padang Arafah, melihat Sayyidina Uwais sedang salat. Di tepinya ada unta-unta yang sedang dijaga oleh Uwais. Panjang cerita, saya singkatkan ceritanya, yaitu Sayyidina Umar menyampaikan salam. Setelah itu dia habis salat, dia pun berjumpa dan berkata, Waalaikumsalam. Uwais Al-Qarani berkata, Sayyidina Umar berkata, siapakah engkau? Katanya dia, aku hamba Allah. Siapakah nama yang diberikan engkau oleh ibumu? Yani ditanya tak mahu dijawab. Sehingga Sayyidina Umar berkata, adakah nama engkau Uwais? Terkejut dia. Siapa yang kenal aku? Kan tidak ada orang kenal aku. Uwais ibn Amir, ayahmu nama Amir? Betul dia cakap. Engkau dahulu punya penyakit sopak, penyakit kulit, dan kau minta kepada Allah sembuh kecuali satu bahagian di bahagian bawah. Terkejut dia. Engkau dahulu ingin berjumpa dengan Nabi tetapi tak dapat karena berbakti kepada ibu. Terkejut dia. Wahai fulan, siapa engkau sampai Allah membukakan hijab kepada engkau mengetahui keadaan aku? Siapa engkau berdua ini? Maka Sayyidina Ali berkata, wahai engkau, wahai Uwais, ini Sayyidina Umar bin Khattab khalifah, Sayyidina Amirul Mukminin Sayyidina Umar, dan aku Ali bin Abi Talib. Langsung berdiri dan menangis. Ya Allah, Umar bin Khattab sahabat Nabi, Ali bin Abi Talib keluarga baginda Rasulullah SAW berdiri. Terus di sini hadirin dan hadirat, apa kata Uwais? Siapa yang membuatkan engkau berdua ini kenal aku ni? Bagaimana kalian berdua kenal aku? Kata Sayyidina Ali bin Abi Talib, Rasulullah. Langsung mengalir air mata. Rasulullah kenal aku? Kata Uwais. Rasulullah kenal aku? Kata Umar dan Ali, Rasulullah bukan saja kenal engkau, tapi Rasulullah menyebut tentang namamu, nama ayahmu, nama perkampunganmu, memberitahu tentang kelebihanmu, itu, ini dan sebagainya. Bahkan menyuruh kami untuk datang menyampaikan salam kepadamu daripada Rasulullah dan meminta agar engkau mendoakan kami. Langsung menangis ini Uwais Al-Qarani. Bi abi wa ummi ya Rasulullah, tidak ada seseorang yang lebih aku cinta daripada baginda Rasulullah SAW. Ini kisah hadirin hadirat menunjukkan kalau Sayyidina Uwais yang tidak sempat berjumpa dengan Nabi dikenal oleh Nabi. Jangan sampai kita pikir kalau kita yang bersalawat kepada Rasulullah tidak dikenal oleh Rasulullah. Kita yang datang daripada jauh dan dekat untuk bersalawat kepada Rasulullah, di rumah kita saat kita berzikir bersalawat, jangan kita pikir kita tidak kenal. Nabi Muhammad tidak kenal kepada kita. Perlu ada di dalam hati kita yakin Nabi mengenali umatnya. Sayyidina Uwais yang tidak dikenal oleh manusia dikenal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, Sayyidina Uwais Al-Qarani hatinya zuhud, tak mahu dunia dan seisinya. Sayyidina Umar bin Khattab berkata, wahai Uwais, duduklah dekat sini sekejap, aku nak balik rumah, nak ambil harta, nak bagi kepada engkau. Kata dia kepada Umar, wahai Umar, kau tengok keadaan aku ni, adakah aku ni perlu kepada harta? Kau tengok pakaian aku ni, ini aku jaga unta mereka, mereka bagi aku 2-3 dinar, 2-3 dirham, tak tahu sempat aku guna ke ataupun aku kembali kepada Allah, katanya. Pakaian aku ni tak tahu adakah aku akan kembali kepada Allah dahulu ataupun pakaian aku akan tetap berada di dalam keadaan baik ataupun aku yang berada di dalam keadaan kembali kepada Allah dahulu. Memikirkan bahawa boleh jadi aku akan kembali kepada Allah, sentiasa memikirkan bahawa dunia ini sementara. Itu yang ada dalam hati Uwais Al-Qarani. Menangis Sayyidina Umar bin Khattab, peluklah mereka sehingga mereka tidak dapat jumpa lagi Uwais. Dengan itu disebutkan dalam hadis Nabi SAW, rubba ash'ath aghbar, boleh jadi ada manusia yang kita lihat ash'ath, rambutnya tidak terusir, tidak tersikat, aghbar, pakaiannya serba-serbi macam biasa,
Madfu'un bil abwab, orang tak pedulikan dia, pergi jauh engkau. Kalau nak ajak majlis, pergi jauh-jauh, tak mahu orang enggak. Lau agzama ala Allah, tetapi kalau dia angkat tangan dan berdoa kepada Allah, langsung akan dikabulkan doanya oleh Allah. La abarrah dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, kita beruntung. Orang-orang Madura yang asal daripada Madura lebih beruntung. Orang-orang yang berasal daripada kawasan yang ada para awliya beruntung. Karena apa? Jangan sampai kita hilangkan sesuatu di dalam hati kita, yaitu cintalah para awliya. Ini amalan yang terbesar yang boleh kita lakukan di akhir zaman. Kerana datang seseorang kepada Rasulullah dan berkata, "Ya Rasulullah, bagaimanakah kita akan bersama dengan sebuah kaum sedangkan kami tidak mengamalkan seperti mana amalan mereka?" Kata Rasulullah, "Anta ma'a man ahbabta." Kalaupun amalan kita tidak banyak, tetapi kalau kita cinta wali min awliyaillah, Allah akan kumpulkan kita kelak di akhirah bersama mereka. Itu harapan kita hadirin dan hadirat. Dengan itu alhamdulillah, selagi mana masih ada majlis-majlis seumpama ini, majlis haul mengingat para ulama, awliya wassalihin, tanda bahawa hati kita masih cinta kepada mereka. Tanamkan dan didikkan, terbiahkan anak-anak kita untuk mencintai para awliya. Kenalkan mereka kepada awliya. Ini zaman orang mengenalkan artis, ada artis ini, kita kenalkan anak-anak kita di rumah kita wali min awliya illah. Kenalkan mereka siapakah Uwais Al-Qarani, siapakah Rasulullah, siapakah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, siapakah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, siapakah Kiai Khalil Bangkalan, siapakah para awliya. Ini semua kita kenalkan kepada mereka. Agar apa? Agar mereka membesar hati masih cinta para awliya illah, cinta kepada keluarga Rasulullah, cinta kepada para sahabat Nabi Muhammad SAW. Kita angkat tangan dan berdoa kepada Allah, meminta dan bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga majlis kita pada malam ini insya-Allah sebab untuk hati kita sentiasa terikat kepada orang-orang salihin. Dijadikan kita seperti mana kita kumpul pada malam ini. Moga-moga kelak di akhirah kita dapat berkumpul bersama Rasulullah, dapat melihat wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dapat melihat wajah para awliya wassalihin. Ya Arhamar Rahimin, ya Allah, ya Tuhan kami tidak mengetahui bila umur kami akan akhir ya Allah, bila kami akan kembali kepadamu ya Allah. Tetapi ya Allah, yang kami mohon ya Allah, kalau kami kembali kepadamu ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang dapat bersama dengan para awliya, dapat bersama dengan orang-orang salihin, walaupun kami tidak mampu untuk melakukan amalan seperti mereka ya Allah. Kami yang penuh dengan kekurangan, yang penuh dengan kelemahan ini ya Allah, terimalah amalan kami ya Allah, terimalah kecintaan yang ada dalam hati kami ya Allah. Penuhi setiap kami yang hadir ya Allah cinta kepadamu ya Allah, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta kepada para awliya wassalihin birahmatika ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermohon kepadamu ya Allah, dengan berkat majlis pada malam ini Allah, moga-moga Allah mengangkat segala musibah dan bala ya Allah, musibah dan bala daripada yang disebabkan oleh dosa-dosa yang telah kami lakukan ya Allah. Jauhi kami daripada segala penyakit ya Allah, penyakit zahir dan batin ya Arhamar Rahimin. Bimbinglah kami kepada jalan yang diridai olehmu ya Allah. Berkatilah kehidupan kami ya Allah. Setiap yang hadir, moga-moga Allah kabulkan segala hajat kita ya Allah, hajat dunia dan akhirah ya Arhamar Rahimin. Kurniakan setiap daripada kami ya Allah hidayah sehingga akhir umur kami ya Allah. Kurniakan setiap daripada kami husnul khatimah ya Arhamar Rahimin. Kurniakan setiap daripada kami ya Allah orang-orang yang kau tulis sebagai orang yang bahagia dunia dan akhirah ya Arhamar Rahimin. Berkati rezeki kami ya Allah, berkati amalan kami ya Allah, berkati ilmu kami ya Allah, berkati keluarga kami ya Allah. Barakah kabirah min indika ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarrugana bihi tafarrugan ma'suma wa la taj'al ahadun minna syaqiyyan wa la mahruman wa la matrudan birahmatika ya Arhamar Rahimin. Allahumma hdina ya Allah ila tariqil haq, ila tariqis shawab, ila tariqir rasyad, ila tariqi sadatina ya Arhamar Rahimin. Tub alaina tawbatan nasuha, zakina biha jisman wa qalban wa aqlan wa ruha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'atana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma la tahrimna khaira ma 'indaka li syarri ma 'indana. Allahumma
Allahumma la tahrimna khaira ma indaka li syarri ma indana. Allahumma la tahrimna khaira ma indaka li syarri ma indana birahmatika ya arhamar rahimin ya rahiman masakin ya hayyu ya qayyum ya Allah. Tub alaina linatub ya Allah. Tahhir qulubana wa nawwir qulubana birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم إنا نسألك بحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبجميع أولياء الصالحين أن يجعلنا من الصالحين ووفقنا لكل خير يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. Kita sama-sama insyaallah berzikir dengan menyebut kalimat tauhid seperti mana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Kita perbaharukan iman kita dengan menyebut kalimat la ilaha illallah. Orang yang terakhir akan keluar daripada neraka Allah menuju kepada syurga, dahulu dia di dunia pernah menyebut kalimat la ilaha illallah ikhlas daripada hatinya. Kita akan talqinkan la ilaha illallah. Setelah itu akan kita sama-sama menyebut dengan niat Allah perbaharukan iman kita, penuhkan iman kita dalam hati. Moga-moga kita keluar daripada majlis ini dengan cahaya insyaallah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaihi nahya wa alaihi namut wa alaihi nab'atsu insyaallah min aminin birahmatika ya arhamar rahimin. Moga-moga Allah berkati insyaallah para penganjur yang menganjurkan majlis pada malam ini, para kiai, para asatidzah, para orang tua kita yang hadir. Moga-moga dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kawasan ini moga-moga dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkat segala musibah dan bala ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Bisirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.